Luisa! Luis! Hi! Smile, dude, hi! Smile, dude, up. Lang, dito lang, ah. Dito lang. Maya buhat. Dito ka lang. Yung utan, awa po na yung isa ko. Diri ka dong, oh. Diri ka dong, oh. Diri ka dong. Nak, diri ka dong. Dira, upo. Ano sa color? Ha? Oh, very good. Unsa ni letter? Kana, unsa ni letter? Unsa M? Ay. Ang kane. Unsa color? Unsa? Very good. Kane? Unsa color? Unsa color? Unsa color? Very good. Kane? Unsa letter? Unsa na ba letter? Mana siya sa iyang gidaladalag ko ano eh. Hi photographer, hi girl. Hi ate girl. Kamusta ka dyan? Mukuot din sa lubot. Uy anak ka, dirty po ni mo dira oh. Diri anak ko, diri ka mag-eat sa ano. Diri, come on. Here. Dira mag-eat. Aray, kasakit. Dira lang ka ha. Mag-behave ka ha. Oh, yes. Very good. Ang upaw. Bye-bye, Pao. Dira lang ka. Mag-eat lang ka. Hi, anak. How are you? Come on. Hi. Bye-bye. Bye-bye. Lu. Luis, let's go. Bye-bye. Let's go. Luis. Caitlin, let's go na. O, tura ate, oh. Go, ate. Ate. Come on. Come on. Butang dito bang kung ka. Hi. Hi, Tita Bia. Anak. Banina. Alin na. Ano na yan? Let's go. Hi, Blue. Mahulog ba? Hi, no. Luisa, oh. No! Yan. No. Naon sa naka, girl? Ala, patay ko. Oh. Otro pong isa. Oh my G, disaster. Disaster 101. Busa na ang water. Kaya ano, nabuak na ang tumbler. Hindi ni mama, come here. Busa na. Come here. Oh my G. Gibuak niya akong tumbler. Oh, kusag na kayo tubod. Luisa, come here. Come here, walk here. Dala, mag-drink. Ubusa. Oo, bus. Sino ang water? Oh, nagtubod na. Tayo na, mag-go home na ta. Go home na. Dudong, dari alang lagi. Sigdala-dala ng pagkaon, oy. Ate! Anak, i-give na kay Dudong bita man. Come on, tama, enough na. Enough na, be. Pag-drive na dito yan. Give na ka na ng water. May pag-ibutaw na nimong tubig dito sa kuha. Be, asa man imuhan no? Naunsa man yan si Biko? Biko! Dali ba? Tara na ta, mag-bike na tayo. Bye-bye.